Horas ma di hita saluhutna. Parjolo ma tadok mauliate tu adopan ni Amanta na martua Debata pardenggan basa i. Ala dilehon dope tu hita tingki, boi hita marhahipason, pajumpang bohi di na marhulahula na marboru. Didok na tuatua, gokhon siadopan ninna, joujou sialusan. Manggohi gokhon dohot joujoumuna, huhut manggohi las ni rohamuna. Dison ro do hami, horong ni hulahulamuna, rap dohot udurannami. I ma ulaonta sadari on, na sogotan nunga rap mangudurhon hita, anak dohot boru ni huria i tu bagas joro ni Tuhanta, mangido pasupasu parbogason sian Debata marhitehite naposona. Laos saonari diuduti hamu ma muse, i ma ulaon pasahat dohot manjalo adat na gok. Andorang so hupasahat hami hatanami tu berenami dohot borunami, parjolo ma hupasahat hami hatanami tu laenami dohot ibotonami. Di hamu laenami dohot ibotonami, sintasinta di hita na tuatua, paborhathon ianakkonta sian adat na gok. Jala i ma nuaeng na niulahon hamu, apala di tingki on. Ro ma hami antong pasahathon hata sigabegabe, hata sihorashoras, tangiang tarlumobi tu Debata pardenggan basa i. Anggiat ma di hamu laengku dohot ibotonami, hipashipas tu jolo ni ari on. Dapot ma di hamu songon hata ni na tuatua na mandok, asa andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor ratiti togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma hamu laengku dohot ibotongku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Hipas jala horas ma hamu tu angka ari na naeng ro. I ma hatanami tu laenami dohot ibotonami. Nuaeng tu hamu na dua pengantin, berengku dohot borungku. Parjolo, dohononnami ma tu hamu, selamat menempuh hidup baru. Selamat membentuk satu rumah tangga yang baru. Ingat, bere dohot ho boru, bahwa bagi orang Kristen itu pernikahan itu adalah suci dan kudus. Oleh karena itu, jangan sekali-sekali mencemarkan pernikahan itu. Ingot hamu hata ni Debata marhitehite naposona tingki na mamasumasu hamu. Songon na tarsurat di Mateus 19 ayat 6. Didok disi, asa ndada dua be nasida, tung sada daging do. On pe, naung pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Martangiang do hami tu Debata, asa anggiat rumah tangga na imbaru on, hatop ma hamu dililiti andormuna. Marurat bagas tu toru, mardangka tu siamun tu hambirang, marbulung tu ginjang. Dohononnami ma antong songon hata ni na tuatua na mandok, asa tubu laklak tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma antong hamu, tubuan boru, donganmu saur matua. Asa tangki jala hualang, galinggang jala garege. Tubuan anak ma hamu, partahi ulubalang, dohot boru parmas jala pareme. I ma tangiangnami di angka hulahula, angka tulangmu, tu hamu apala di tingki on. On pe bere dohot ho boru, pasahatonnami ma antong parbue ni holong marhitehite ulos serbang, laos mardongan tangiang. Nunga hupasahat hami, dohononnami ma, asa sahatsahat ni solu ma sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Dung hupasahat hami ulos on tu hamu bere dohot ho boru, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, tongtong ma hamu didongani Tuhan. I ma hatanami tu hamu bere dohot ho boru, horas ma hita saluhutna. Botima.